Lungdamna Lai Siangtho, Mate lian 11, a neu 11 pan 15 ciang. A man takpi kong gen in ah, numei sung pan a piangte lakah tuisawppa John sanga lianzaw kuamah piangkhia nai lo hi. Ahi zongin vantung gam sungah a neu pen nangawn in John sangin lianzaw hi. Tuisawppa John hun a kipan tuhun dongin vantung gam in zawhthawh bawlna thuak a, migongtatte in thatang hat thu tawh a lut sawm uh hi. Bang hang hiam cihleh kamsangte khempeuh le thukham in John hun dong thu a na genkholhsa uh ahi hi. Note in tua genkholhnate na san nop uh leh amah in hong pai ding pa Elijah ahi hi. Zak nading bil a nei peuhmah in za ta hen. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.